L'horloge qui rêvait de dormir. Dans une petite maison au bord d'un lac, il y avait une horloge ancienne, posée sur la cheminée. Son tic-tac résonnait jour et nuit, régulier, précis, comme une chanson qui ne s'arrêtait jamais. Tout le monde dans la maison s'y fiait. On déjeunait à son heure, on jouait à son heure, on se couchait à son heure. Mais l'horloge, elle, n'avait jamais fermé l'œil. Depuis des années, elle battait le temps sans jamais s'arrêter, sans jamais rêver. Et parfois, quand la maison dormait et que le lac se faisait miroir, elle murmurait pour elle-même : « Si seulement je pouvais dormir, juste une minute !» Une nuit d'hiver, alors que la lune brillait sur la glace, un flocon de neige entra par la fenêtre entr'ouverte. Il tomba doucement sur l'horloge. « Pourquoi fais-tu ce bruit tout le temps ?» demanda le flocon. « Parce que je dois compter le temps, » répondit l'horloge d'une voix fatiguée. « Sinon, plus rien ne saurait qu'en vivre. » Le flocon resta silencieux, puis chuchota : « Moi, je vis si peu que chaque seconde est un rêve. Et si tu essayais de rêver aussi ?» L'horloge rit doucement, un petit tic de plaisir. « Je ne sais pas comment on fait. » Alors le flocon souffla une poudre brillante sur son cadran. L'horloge sentit son tic-tac ralentir. Les aiguilles frémirent, hésitèrent, puis s'endormirent. Dans son premier rêve, l'horloge se retrouva dans un champ d'herbes hautes où le vent faisait danser le temps. Les secondes y étaient des lucioles, les minutes des fleurs qui s'ouvraient et se refermaient doucement. L'horloge marcha sans faire de bruit, laissant les aiguilles reposer comme deux brins d'herbe couchés. Elle vit passer un lièvre doré portant un réveil autour du cou. « Bonjour, voyageuse du temps arrêtée !» dit-il en sautillant. « Ici, on ne compte pas les heures, on les écoute. » L'horloge tendit l'oreille. Chaque son du vent, chaque souffle du monde formait une mesure différente. Elle sourit pour la première fois depuis des années. Elle rencontra aussi une petite fille vêtue d'étoiles. « Tu es la gardienne des nuits ?» demanda l'horloge. « Non, » répondit la fille. « Je suis celle qui donne du repos à ceux qui ont trop compté. » Elle toucha le cadran de l'horloge du bout des doigts, et une douce lumière s'y posa. L'horloge sentit son ressort se détendre. Son tic-tac devint un murmure. Elle ferma les yeux, ou du moins ce qui lui servait d'yeux, et se laissa bercer par le vent du rêve. Pendant ce temps, dans la maison, tout semblait figé. Les aiguilles étaient immobiles, et pourtant rien n'allait de travers. Le soleil se leva sans hâte, les oiseaux chantèrent à leur rythme, et les habitants du lac se levèrent quand ils se sentèrent reposés. Le temps semblait respirer autrement, plus doucement. Quand l'horloge se réveilla, le flocon était parti, fondu sur son verre. Mais quelque chose avait changé. Elle n'avait plus peur de s'arrêter. Elle savait que même sans son tic-tac, le monde continuerait à tourner. Alors, chaque nuit, quand la maison s'endormait, elle s'accordait quelques secondes de silence. Elle fermait ses aiguilles, écoutait le vent et rêvait encore. Parfois, dans son sommeil, elle revoyait le lièvre doré, la petite fillette étoilée, les secondes lucioles. Parfois, elle rêvait qu'elle devenait un carillon, suspendu dans un arbre, chantant pour le vent. D'autres fois, elle se transformait en flocon elle-même, dansant sur un lac gelé. Et au matin, quand elle se réveillait, elle reprenait son tic-tac, mais il sonnait différemment, plus doux, plus rond, plus heureux, comme un cœur qui bat non par devoir, mais par plaisir. Les habitants de la maison disaient trop souvent : « On dirait que le temps passe plus gentiment ici. » Ils ne savaient pas que leur vieille horloge avait appris à rêver. Et parfois, quand un enfant restait éveillé tard et tendait l'oreille, il pouvait entendre entre deux tic-tac un léger soupir. Ce n'était pas la fatigue, non. C'était le rêve d'une horloge qui dormait un peu, juste assez pour se souvenir que le temps, lui aussi, a besoin de repos.